O le Deuteronomy, o le tusi e 5 Mose, mata upu mua. Ua toe tau atu e Mose o mea na fetalai mai ai le atua. O upu nei na whai atu ai Mose ia Israelu malava i le tu mai o Yoritana. I le vao i le ele laungatasi e Feagai masufe. I le vao Parana, ma Topelu, ma Lapana, ma Haserota, ma Tisa Apa. O le savalinga mai ho repa i le ala e uile maunga o se ura e o antu i katesa panea. E se fulu ma le tasi o naso. Wo i le tausanga e whanga fu. O le masina e tasi le se fulu ma le tasi. O le aso mua o le masina. Ono whai atu ai le o Mose i le whanau ngā Israelu. O mea umalava na polo ai atu ai Jehova ia ante ia e whai atu ia i latou. Ina ua uma ona whasia i o se kono le tupo sa Amori sa nofo i se pona. Ma oko le tupo vasana sa nofo i Aserotai e Terei. I le tu mai o Yoritana i le nuu o Moapi. Na amata ai, o na wholafola ina e Mose o le neitu la fono, ua whape atu. Na whetalai mai e o valo tanto watua i ante i tanto i horepa, ua whape mai. Ua le valo o tau no nofo i le nei maunga. Ia liliu ane o tau, masava vali. Ma o antu au tau i le maunga o sa Amori. Ma mea umalava e latalata ane i ai. I le ele laungatasi, ma le maunga, ma le nuu maulalo, ma le tui tonga, ma le matafanga. E o ile nuu o sakana nā, ma le panona. E o lava i le vaitafe tele o le vaitafe i e furate. Fauta, ua utu ina atu le nuu i o outou luma. O atu ia outou ina faimo outou le nuu na tauto ai e ova i o outou tamaa o Ampera Amu. Ma Isaako, ma Iakopo, na te fo ina atu i ante i latou, ma latou whanau, pe a ma vai atu i latou. Na ufai atu fo i ante o tau ia o na po, ua whape antu. O te lela vantia lava o tau e au e to atasi. Ua whato te leina o tau e Jehova lo o tau atua. Whauta fo i. O le aso nei e pei o fetu o le langi o na to tele o tau. Ia antili whato te leina o tau e Jehova le atua o tau tama. Ia whato a feina lo o tau Faitau. Ma ia manuia o tau i ante ia. E pei o na whetalai mai o ia i ante o tau. O te lavatia whaapewhia ia o e toa tasi o a o tau mea mamafa. Ma o tau avenga. Ma o tau whewhina ua inga. Ia o tau filifilia mo o tau o tangata popoto e ua mafaufau. Ma e ua iloa. Ia o tau i tu a inga. Ina ia o tau fia i lantou e whai mali i ante o tau. Na o tau tali mai i ante a ua whapea mai. O le mea le leilea ua e whai mai ai mātou te whaia. O na o ave ai lea o alisili o tau i tu a inga. O tangata popoto i lantou. Ma e ua iloa. Ma o tau fia i lantou e whai mali i ante o tau. O li o taito afe. Ma li o taito a selau. Ma li o taito a 5 ngafulu. Ma li o taito a 10. Ma whai pule o o tau i tu a inga. O na po lava ia na o polo ai antu ai i o tau wha masino. Ua whape antu. I o tau wha alongolongo i upu a o tau usu. Ma i o tau wha masino tonu i le tangata malona usu. Ma le tangata ese o loo i ate ia. Aua tau te whailonga ina se tasi le wha masinonga. E pe ona o tau wha alongolongo i le tangata anu. Ia whapea foi i le alii. Aua lava tau te whewhewe i tangata. Aua o le whamasinonga o ilo o tau atua lea. A o le mea e whaingata ai ante o tau. Ia au mai lea i ante au. O te whalongolongo i ai. O na po lava ia na o polo ai antu ai ante o tau o mea umalava tau te whaia. Na tātou o mai horepa. Na tātou sāwa vali fo i lea vau uma e lau tele ma le matautia. Na outou iloa ai i le ala i le maunga o sa Amori.
E pe ona polo ai mai ai e ova lo tātou atua ia in tātou. Ona tātou o antu lea I ka te sapanea. Ona uwhai atu le ia te outou. Ua outou o mai lava I le maungo sa amori. Na fōi nga mai ia te outou I ova lo tātou atua. Fauta, ua tuina atua I ova lo atua le nuu I luma. Ina e alua e ia whai mou. E pe ona whetalai mai ia te oio I ova le atua o tama. Aua le fefe, aua le antu vale. Ona outou whaalatalata mai lea ia te au outou umalava. O outou whai mai foi. Ia tātou au ina atu tangata mua ia I tātou. Ina ia lātou asi le nuu mo I tātou. Ma lātou au mai ai se tala ia I tātou se ala tātou te o ai. O ai fo I tātou te o iai. Sa le ile upu ia te au. Ona o awina atu ai lea ni o outou. O tangata e toa se fulu ma le toa lua. O le tu ainga ma le tangata. Ona lātou whaasanga e lea ma o ai le maunga. O lātou o antu I le alio e se kolu. O lātou asi ai. Na tango foi o lātou lima I fua o le whanua. O na au mai ai lea I ante I tātou. Ma lātou foi mai ai ma se tala I ante I tātou. O lātou whapea mai. O le leile lu ua fua ina mai e Jehova lo tātou atua ia I tātou. Na outou le mawhawhai o na o ae. Au outou fo vale I le afionga Jehova lo outou atua. Na outou mui foi o outou fale ie. O outou whapea ane. O le ino mai o Jehova ia I tātou. Wana au mai ai I tātou ai le nuo ai kupito. Ina ia tu ina atu I tātou I lima o sa amuri. Ia whau mati ai I tātou. Pe tātou te oa e I whea. Ua whawaiwai mai e o tātou uso o tātou loto. Ua whapea mai. O le nua sili o na toa tele. Ma le maurulunga ia te I tātou. O ai foi ua te tele. Ma ua pui pae o I le langi. I le malea foi. Na mātou ilo aia tali I o anaki. Ona ufa yantu lea ia te outou. Aua tau te fefefe. Aua foi tau te mātatau ia te I lātou. O Jehova lo outou antu o lea na te mua ia te outou. E tau o ia mo outou. E tusama mea umana na whaia mo outou I ai kupito yo outou luma. Ma le vao foi. Na eilo ai o na tausia o e Jehova lo wantua. E peo le tangata o na tausia o lo nā talii. I le ala umana outou sāwa vali ai. Ua oina outou o mai lava I le nei mea. Au outou le whaantua ia Jehova lo outou atua I le nei lava mea. O le na mua ia te outou I le ala. E sa ili se mea tau te tola wapi ai. O I le afi I le pō. E whaali atua ia te outou le ala tau te sāwa vali ai. O I le ao foi ina o ao. Ua whaafafonga ina mai e Jehova o a autou upu. O na toa sāle o ia. Ua tautou foi o ia ua whapea. E leilo lava e se toa tasi o nei tangata o le nei tūpulanga leanga le nuu le lei. Na o tautou ai e watu mo o tau tamā. Na o ka lepo le antali o ie fune. E ilo ai e ia. O te avatu foi ia ante ia mana whanau le nuu na ia alu atu iai. A wawa mantu a muli antu o ia Jehova. Boto o sa mai fo Jehova ia te au talu o outou. Ua whape mai. O oe foi e te le alu iai. O Josua le antali o nuno. O le tui o luma. E alu lava o ia iai. Ia e whamalosi ia te ia. A wa o ia na te tofia le nuu mo Israelu. O a outou ta mai ti foi, na outou fai mai ai. E a vea ila antou matangata o taua. Ma outou whanau na leiloa I le aso, se mea le lei po se mea le anga. La tou te o lava I ai. O te avatu ai I ante I lantou. E fai ai foi mo lantou tofi. A o outou. Ina liliua ne ia outou, mo atu I le vao.
i le ala i le sami ula ula. Ona outou tali mai lea, ua outou whaapea mai i a te au. Ua mātou anga sala atu i a Jehova. Mātou te oae, mātou te si atu le taua. E peio mea umalavana polo ai mai a Jehova lo tātou atua. Ona la eia i leo o outou, ua taitasi ai mana mea tau, ua oso vale foi outou e oae i le maunga. Ona whetalai mai ai leo Jehova i a te au. Ia e whai atu i ante i lantou. Au atou te oae. Au atou te si atu le taua. Au au, o te le ai i ante outou. Nei whasia outou i lumo e i tamai i ante outou. Ona au whai atu ai lea i ante outou. Au outou le whalongo mai lava. Au outou fo vale i le afionga i o vana outou wha mawalunga. Ma outou o a e le maunga. Ono mai ai leo sa amori, sa nonofo i le maunga. E whawheta iai i ante outou. Na latou tuli lo fo i ante outou. E peo na whaia e lango meli. Wa latou whawhasi i ante outou i se ira. E o atu i ho rema. Ono outou toi fo i mai lea. Ma outou wheta angisi i lumo Jehova. Aua le whaafofonga ina mai e Jehova o a outou upu. Ua le liliu mai foi, ona fofonga i ate outou. Ona outou no nofo ai le i ka tesa i aso e tele. Ona aso lava na outou no nofo ai.